Ӧӧркі Чӧп президиумның чыылиинда читі сурығ ӱзӱрілген, кӧбізі федеральный законнарзар алызығлар кирерінең палғалыстығ. Хайзы айланыстарға президиум араласчылары хозылбин салғаннар, пірезін сах андох чӧпке алыбысханнар. Оларның пірсі Россия правительствозының айланызы. Ол административный сайбағлардаңар кодекстің ӱс статьязынзар алызығлар кирібізерге итче. Мында тайма пічіктердеңер, печать, штамптардаңар чоох парча. Оларны закон сайбии иткен чонны сағам 500-тең 1000-ға читіре хатығлиры кӧріл парған. Хатығлас синін 3000-ға читіре ӧскір саларға паза пу ох сайбағ ӱчӱн хатап тудыр салған кізінің тиріглерін пылап ал турарға чӧп пирілче. Мин пір хати тоғасхам, когда пенсионный кӧрчелер, что работник пенсионного фонда, а ол пірдее анда тоғынминчатхан. Ол тіпче, вот надо ахча тӧлирге, кізілер дее алахтас парчалар. Мин сағынчам, что надо было аның хоостыра ещё документ, это, жёстче идібізерге, тогда, может, кізілер анда ол документ итпесчік. Ам любой документ садып аларға можно. Дипломның хоостыра и хайдағ удостоверение любой можно адап аларға. Аннаңар мин сағынчам, что аны сын полған, что аны кӧдірібіскеннер штраф. Но надо ещё кӧдірерге, аны сағынчам. Президиум араласчылары ідӧк Удмуртиядағы хазна чӧбінің айланызын чарыдыбысханнар. Пу региондағы депутаттар тайма сӱт тамахтарын сығарчатхан пірігістерні паза идінҷектерні сыныхтир тоғысты тыыт саларға кирексіпчелер. Статистика танығларынаң, пӱӱн садығдағы сӱттің 22 проценті сыных нимес, андар аймах нимелер пуралалчалар. Андағ ас-тамахты идінҷектер чайғы туста тынағ лагерьлерінзер чылдырыбызарға кӱстенчелер. Олғаннарнаң тиксі чонның хазиина улуғ хорғыс пар. Ӧӧркі Чӧптің кнезі Владимир Штыгашевтің чооғынаң, інек мал саны Хакасияда 25 хатап хызырыл парған. Садығдағы сӱт сині ікі хатап хозыл килген. Оларны нинҷе дее хайраллирға чарир. Сыных сӱт тізең ӱс кӱн пазынаң ачып парадыр.